Sure G'afir Mekke'de nazil bo'lgan 85 oyat. Bismillahirrahmanirrahim. Eng shafqatlik, eng mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Hamim. Hamim. Tanzilul kitabi minallahil azizil alim. Bu kitap yani Kur'an mutlaq g'olib, hammani bilguchi Alloh tarafidan nazil qilingandir. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. Allah günahını mağfiret qilguchidir, tavbani qabul qilguchidir. Allah'ның azabı qattiqdir. Allah in'am egisidir. Onundan başqa ibadetga loyiq hech iloh yo'qdir. Oqibat qaytadigan joy uning dargohidir. ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد. Allah'ның ayetleri yani Kur'an to'g'risida faqat kafirlarla mücadele qilishidi. Ularning shaharlarda berib kelib yurishlariga aldanmagan. كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب. Ula yani Mekke kafirlerden burun Nuh'ның kavmi ve ulardan keyinki peygamberleriga qarshi uyushgan Ad ve Samudga o'xshash jamoalar peygamberlerini inkar qildi. Peygamberlerini inkar qilguchi ummatlardan her ummat o'zlarining peygamberini halok qilishni qasdladi. Haqni bekor qilish uchun botil so'zlar orqali peygamberler bilan munozara qilishdi. Shuning bilan ularni halok qildim. Mening azobim qandoq ekan? وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار. Shuningdek, yani ilgirki ummatlarga tegishlik bo'lgandek, Rabbingning azobi kafirlarga tegishlik bo'ldi. Ular dovzax ahlidir. الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. Arshini ko'tarib turgan va arshining cho'risidagi farishtalar Rabbiga tasbih etadi, hamda etadi. Uningga iymon etadi. Mu'minlarga mag'firat tilaydi. Ular aytadi: Rabbimiz, sening rahmating va ilming hamma narsani o'z ichiga oladi. Tavba qilganlarga va sening yo'lingga ergashganlarga mag'firat qilgin. Ularni dovzax azobidan saqlagin. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. Rabbimiz
Sen ularning ota-bobolardan, ayollardan, avlodlardan yaxshi bo'lganlarni ularga va'da qilgan mangulik jannatga kirgizgan. Sen haqiqatan mutlaq g'olibsan, hikmat bilan ish qilg'uchisan. وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. Rabbimiz sen ularni yaman ishlardan saqlag'in. Sen kimni yaman ishlardan saqlaydi ekansan, shubhisizki bu kunda sen uning rahmat qilgan bo'lasan. Bu cho'ng baxtdir. إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون. Şübhisizki kafirlarga Allah'ның dünyada sizlarga bo'lgan g'azabi sizlarning oxiratda bir-biringlarga bo'lgan g'azabinglardan ish tushidi. Chunki sizlar iymonga da'vat qilinatdinglar, lekin iymon etmaydinglar deb nido qilindi. قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل. Ular Rabbimiz bizni ikki qitim o'ltirib, ikki qitim terildirding. Biz gunohimizga iqror qildik. Endi chiqish yo'li tepilarmi? deydi. ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير. Bu şunun üçündür ki sizler Allah'ını bir deb bilishga chaqirilganda buni inkor qildinglar. Agar Allohga shirik keltirilsa, uni tasdiq qilsizlar. Ya'ni botil ma'budlarning ilohligini e'tirof qilsizlar. Hukm yuksak, buyuk Allohga xosdir. هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب. Allah sizlarga qudratining alomatlarini ko'rsatdi. Sizlarga ko'kdan yomg'ir bilan rizq tushirib berdi. Faqat Allohning toatiga qaytgan kishilarla Allohning oyatlaridan va'z nasihat oladi. فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. Dininglarni şirikten ve riyadan sap qilgan holda Allohga ibodat qilinglar. Kafirlar yoqtirmagan taqdirdimi? رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق. Allah'ның mərtəbəsi yuqurdur. Allah ərşinin egisidir. Xalayıq mulaqat buluşidigan gün, yani qiyomat kunidan agahlandırış üçün Allah öz hükmü boyunca bendilerden xalığan adamga vahiy tushirdi. يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء لمن الملك اليوم لله الواحد القهار. لله الواحد القهار. Ula qabrlardan chiqqan kunda Allah'a ulardan, yani ularning ahvolidan, amallaridan, sirlaridan hech narsa maxfiy qolmaydi. Bugun podshohlik kimga xos? Mutlaq g'olib bir Alloh xosdir. اليوم تجزى كل نفس بما كسبت
لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب. Bugün her adamga qiygan amaliga yarasha jazo beriladi. Bugün zulm yoktur. Allah hakikaten tiz hesap olguchidir. وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع. Ularni qiyomat kunidan ogohlantirgan. U chaqda dillar qo'rqinchning qattiqligidan bo'g'izlarga qoplashib oladi. Ular qayg'u-hasratga to'ladi. Zolimlarga yaqin do'st va shafaati qabul qilinadigan shafaatchi bo'lmaydi. يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Allah ko'zlarning xiyonatini va dillardagi yo'shirin narsalarni bilib turdi. والله يقضي بالحق والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء إن الله هو السميع البصير. Allah adillik bilan hukm chiqirdi. Ular Allohni qo'yib ibodat qilayotgan ma'budlar hech narsaga hukm chiqarishga qodir emas. Allah haqiqatan bandalarning so'zlarini anglab turg'uchidir, ularning ishlarini ko'rib turg'uchidir. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق. Ular ziminde seyir qilib, ulardan ilgiri o'tganlarning oqibatining qandoq bo'lganligini kuzatmadimi? Ular bo'lsa ziminda kuch-quvvat va yodikorliklar, ya'ni uy imorat qurish jihatda bular, ya'ni sening qavmingning kofirlaridan ustun edi. Gunohi tufaylidan Allah ularni jazoladi. Ularni hech ahadi Allohning azobidan saqlab qala olmadi. ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله إنه قوي شديد العقاب. Bu şunun üçündür ki ularga peygamberleri roşen möcüzelerini ilip kelgen idi. Ular işenmedi. Şunun bilen Allah ularni jazoladı. Allah hakikaten güçlüktür. Allah'ın azabı qattiqdir. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا وَسُلْطَانٍ مُبِينٍ إِلَى فِرْعَوْنَ وَهَامَانَ وَقَارُونَ فَقَالُوا سَاحِرٌ كَذَّابٌ. Biz Musa'ni mucizelerimiz bilen, roşen delil bilen, hakikaten Fir'aunga, Haman'a ve Qarun'a evettik. Ular Musa'ni yalgancı, sehrigar deyişti. فَلَمَّا جَاءَهُم بِالْحَقِّ مِنْ عِندِنَا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في ضلال. Musa ulağa dergahimizden hak, yani peygamberlik bilen kelgende, ula Musa bilen iman etkanlarının oğullarını, neslini kurtuş için öldürünler, ayallarını hizmet kisiliş için kaldırınlar, dedi. Kafirlarının heli mikri fakat berbat boludu.
وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. Firavun aytdi: "Meni qo'yib etinglar, Musani o'ltirman." Musa o'zini mendan qutuldirish uchun Rabbini chaqirsin. Men haqiqatan Musaning dininglarni o'zgartib etishidan yoki ziminda, ya'ni davlatda qalaymaqonchilik tug'dirishidan qo'rqaman. وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. Musa aytdi: "Men haqiqatan mening Rabbim va sizlarning Rabbinglar bo'lgan Allohga sig'inib, hisob kuni, ya'ni qiyomat kuniga ishonmaydigan har bir mutakabbirning ziyonkashlik qilishidan panoh tilayman." وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب. Firavun xonadoniga mansub imanını yoşurduğun bir mümin adam etti. Sizler Rabbim Allah degan kişini öldüremsizler. Halbuki u sizlarga hakikaten Rabbinglarning dergahidan ro'shan dalillarni ilib keldi. Agar u payg'ambarlik davosida yolg'onchi bo'lsa, yolg'onchilikning ziyni uning o'zigidir. Agar u rostchil bo'lsa, u sizlarni qo'rqitgan azobning bir qismi sizlarga keladi. Allah hakikaten haddidan aşkan yalğançını hidayet kılmaydı. يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض فمن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا. قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد. Ey kavmim! Bugün seltenet sizlerning ilkinlardadır. Mısır zamanında sizler mutlak g'olibsizlar. Agar bizga Allohning azobi kelsa, uningdan qutulishga bizga kim yordam beradi? Firavun aytdi: "Men sizlarga faqat nimani to'g'ri deb qarasam, shuni maslahat beraman. Sizlarni men faqat to'g'ri yo'lga boshlayman." وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم وما الله يريد ظلما للعباد. Mümin Adem etti: "Ey kavmim! Sizlerning Nuh, Ad, Samud kavimlariga o'xshash va ulardan keyingilarga o'xshash jamoalar uchragan jazoga uchrashinglardan qo'rqaman. Allah bendilarga zulm qilishni xohlamaydi." ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد. Ey kavmim! Men sizlar uchun haqiqatan qiyomat kunidan ansirayman.
يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم ومن يضلل الله فما له من هاد. O günde devzak azabının dehşetinden korkup arkanlağı çekinisile. Silege hiç Allah'ın azabından kutuldurucu olmaydı. Kimi ki Allah onu gumrah kılıdken onu hidayet kılıcı olmaydı. وَلَقَدْ جَاءَكُمْ يُوسُفُ مِنْ قَبْلُ بِالْبَيِّنَاتِ فَمَا زِلْتُمْ فِي شَكٍّ مِّمَّا جَاءَكُمْ بِهِ حَتَّى إِذَا هَلَكَ قُلْتُمْ لَنْ يَبْعَثَ اللَّهُ مِنْ بَعْدِهِ رَسُولًا كَذَلِكَ يُضِلُّ اللَّهُ مَنْ هُوَ مُسْرِفٌ مُرْتَابٌ. Şek şübhisiz ki ilgiri silege Yusuf Allah'ın dergahiden roşen mucizelerini ilip geldi. O ilip gelgen delillerden sile haman şeklendinla. Ta ki o vafat bolganda delil pakitsiz halda Allah onun dinkin hergiz peygamber evetmeydi dedinla. Allah günahta haddiden aşkçını, dinde şeklengücünü muşundak azdırdı. الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار. Allah'ın ayetleri üstüde özlerige Allah terpedin kelgen hiç kandak delil bulmasın karısıga janjallışıdığanlar Allah'ın dergahida ve müminlerinin nazarida qattiq nefretki kalıdı. Buzgunçılık kılıp imandan baş tatkan, bendilerge zomugerlik kıygan her kandak adamның dilini Allah muşundak peçetli bitidi. وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وما كيد فرعون إلا في تباب. Firavun veziri Haman'a, ey Haman, bana bir egiz bina sağın. Onun bilen men dervazılarga, asmanның dervazlarga yetişim mümkün. Şunun bilen men Musa'nın ilahini körey. Men hakikaten Musa'nı yalgancı deb güman kılımen, dedi. Firavunga uning yaman amali shundoq chiroyli ko'rsatildi. Firavun gumrohligi tufaylidan hidoyat yo'lidan man'iy qilindi. Firavunning hiyla mikri faqat bekordir. وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد. Firavun xonadonidan iman etgan kishi aytdi: ey qavmim, sizlar menga ergishinglar, men sizlarni to'g'ri yo'lga boshlayman. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. Ey qavmim, bu dünya tirikçiliki faqat vaqtliq foydalanishdan iboratdir. Ahiret hakikaten mengülük qarorgohdir. من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن
فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب. Kimki bu dünyada birer yamanlıqni qiladigan, uningga oxiratda shuningga loyiq jazo beriladi. Mayli er bo'lsin, mayli ayol bo'lsin, kimiki o'zi mu'min turib birer yaxshi ish qiladigan, ana shular jannatga kiradi. Jannatda ularga hisobsiz rizq beriladi. وَيَا قَوْمِ مَا لِي أَدْعُوكُمْ إِلَى النَّجَاةِ وَتَدْعُونَنِي إِلَى النَّارِ. Ey qavmim, mana nimadir ki sizlarni men do'zaxdan qutulishga da'vat qilaman. Sizlar bo'lsanglar meni do'zaxga da'vat qilasizlar. تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. Sizlar meni Allohni inkor qilishga, men bilmaydigan narsalarni uningga shirik keltirishga da'vat qilasizlar. Halbuki men sizlarni mutlaq g'olib, bendilarning gunohlarini eng mag'firat qilguvchi Allohga da'vat qilaman. لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار. Haqiqatan sizlar meni uningga batıl ma'budlarga ibodat qilishga chaqirsizlar. Uning dunyo va oxiratda o'ziga ibodat qilishga chaqirg'ini yo'q. Bizning oxir boradigan joyimiz Allohning dargohidir. Gumrohlikda haddidan oshquchilar ahli do'zaxdir. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. Sizlarga azob nazil bo'lgan chaqda sizlarga aytgan so'zimning rostligini eslaysizlar. Men ishimni Allohga topshiraman. Alloh haqiqatan bandilarini ko'rib turg'uchidir. فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب. Allah onu Firavun camiasının suikastlarından sakladı. Firavun camiasiga eng yomon azap nazil bo'ldi. النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. Ula etigini akşamı otqı toğrulunub turdu. Kıyamet qayım bo'lgan kunda, ey Firavun camiasi, azapning eng qattiqiga kiringlar deyildi. وَإِذْ يَتَحَاجُّونَ فِي النَّارِ فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار. O çağda ula devzakta özara münazirleşidi. Aciz ergeçkiçiler hakavur ergeçtirgiçilerge. Şübhisiz ki biz silerge ergeçken idik. Bizden devzak azabıdan bir kısmını elip taşlayalamsılar deydi. قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن
الله قد حكم بين العباد. Hakavur ergeçtirgüçileri şübhisiz ki biz hemmimiz dozaqtadırmız. Allah hakikaten bendilerinin arasında hüküm çıkardı deydi. وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب. Devzaqtikiler devzaqqa muakkel periştilerge sizler Rabbinlarga dua kılınlar, o bizden bir günlük azapını yenikletsi iken deydi. قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات قالوا بلى قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. Ula yani devzaqqa muakil periştiler. Peygamberinglar sizlarga roşen mucizlarni ilip kelmaganmidi deydi. Ula yani kuffarlar ha ilip kelgan idi deydi. Ula yani periştiler. Sizlar dua kılınlar, lekin kafirlarning duası faydasızdır deydi. إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. Şek şübhisiz ki biz peygamberimizge, müminlerge hayatı dünyada ve perişte, peygamber ve müminlerden bendilerinin amelleriga guvah boladigan, guvahçılar hazır boladigan günde elbette yardım berimiz. يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار. O günde kafirlarning özürleri payda bermeydi. Ula lanet küçüraydı. Ula ahiretning azabiga duchar bo'ladi. ولقد آتينا موسى الهدى وأورثنا بني إسرائيل الكتاب. Şübhisiz ki biz Musa'ga hidayet ata kıldık. İsrail avladıga kitap yani Tevrat'ni miras kılıp verdik. هدى وذكرى لأولي الألباب. O akıl egileri için hidayettir ve nasihattir. فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Müşriklarning yetkizgen erziyetlerge sabır qilgin. Allah'ның sana ve senin tevelleringe yardım beriş vədisi hakikaten haktır. Günahınga istiğfar etkin. Akşimi etigini Rabbinge hamdi bilen tesbih etkin. إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغيه فاستعذ بالله إنه هو السميع البصير. Şübhisiz ki Allah'ның ayetleri üstüde özlerige Allah tarafından kelgen hiç qandaq delil bolmasdan qarısıga janjallışıdığanlarning kökrekleride fakat kibir ba. Ula Allah'ның nurunu öçürüşdən ibaret maqsadiga yetelmeydi. Allah'a sığınıp ularning şerrinden panah tiligin. Hakikaten Allah hemmini anlap turguçudur, hemmini körüp turguçudur. لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس
ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Osmonlarni ve zeminni yaratish albatta insonlarni yaratishdan ko'p qiyindir. Va lekin insonlarning ko'pchiligi buni uqmaydi. وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء قليلا ما تتذكرون. Ama bilen közü ko'rdigan odam, ya'ni mu'min bilen kafir baravar bo'lmaydi. İman etgan, yaxshi amallarni qilgan odamlar bilan yomon ish qiluvchi odamlar baravar bo'lmaydi. Sizlar az vaz nasihat olasizlar. إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. Kıyamet çokum kelidi. Onunda şek yok. Ve lekin insanlarning to'lisi onunğa işenmeydi. Şunun üçün ular ölgenden keyin terilishni qiyomat kuni berildigan mukofot bilan jazoni inkor qiladi. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Rabbinglar aytadi: "Manga duo qilinglar. Men duoyinglarni qabul qilaman. Tiligininglarni beraman. Shubhisizki mening ibodatimdan cho'ngchilik qilib bosh tortadiganlar har holda jahannamga kiradi." الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. Kündüzü işlep yetken hargınlıktan aram elişinglar üçün Allah sizlarga kechini qorong'u qilib yaratdi. Terikchilik yo'lida harakatlanishinglar uchun kunduzni yo'riq yaratdi. Allah insonlarga haqiqatan marhamatlikdir, va lekin insonlarning to'lisi Allah'ning ihsoniga shukr qilmaydi. Allah'ning marhamati va ne'matlariga nonko'rlik qiladi. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنا تؤفكون. Ani şu Allah sizlarning Rabbinglardir. Hamma narsani yaratquchidir. Uningdan boshqa ibodatga loyiq hech iloh yo'qdir. Qandaqmi Allah'a ibadet qilishdan batıl ma'budlarga ibadet qilishga burilib ketsizlar? كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون. Allah'ның ayetlerini inkar qilganlar hidayetden ve hakikatten şundaq burilib ketidi. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, kavmingning Allah'ның ayetlerini inkar qilganligiga qayg'urib ketmagin. Ulardan ilgari o'tganlar mushundaq qilgan. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين. Allah sizlarga zaminni turalg'u osmonni bino qildi. Sizlarni suratga kirgizdi. Suratinglarni chiroyli qildi. Sizlarga turli pak narsalarni rizq qilib berdi. Ani shu Allah sizlarning Rabbinglardir. Olamlarning Rabbi Allohning barakati buyukdir. هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين الحمد لله رب العالمين. Allah hayattır.
Onundan başka ibadetke layık hiç ilah yoktur. Dininglarni şirikten ve riyadan sap kıygan halda onunla ibadet kılınla. Cemi hamd sana alemlerinin Rabbi Allah khastır. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Aytqin ki Rabbimden bana roşan delille kelgen çağda sizlerning Allah'ını koyup ibadet kılıvatkan nesilleringlarga ibadet kılıştın men kılındım. Alemlerinin Rabbige boysunuşku buyuruldım. هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون. Allah sileni yani atanla Adem aleyhisselamni tupraktın. Onun avladını aldı bilen abi menidin. Andın laht kandın yarattı. Andın o sileni ananlarının karnıdın bu vak halatınlarda çıkırdı. Andın güç kuvvet ve akılda kamalet işi kıran vaktinlağı yetisile. Andın kerisile. Andın sile muayyen vaktçe yaşaysile. Sile Allah'ın kudretinin delillerini düşengeysile. Huvellezî yuhyi ve yumît. فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. Allah terildürüşke ve öldürüşke kadir. O birer işini kılışını irade kıysa onunla vücut keldeydi de o vücut kelidi. ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أنى يصرفون. Allah'ın ayetleri üstüde canjallaşıdığanlarını köymedin mi? Ular qandaq mı hidayetin gümrahlıkka burulup gididu? الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا فسوف يعلمون. Ular kitapni yani Kur'an'ni inkar kıldı. Peygamberlerimizge biz nazil kıygan mücizlerini inkar kıldı. Ular uzak kalmay inkar kıyganlıklarının akıbetini bilidi. إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون في الحميم ثم في النار يسجرون. Bu çağda yani devzak kirgende ulanın boyunlarda takakla ve zincirle boludu. Ula kaynak suğa sörep kirildi. Andın ot köydürüldü. ثم قيل لهم أين ما كنتم تشركون من دون الله قالوا ضلوا عنا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا كذلك يضل الله الكافرين. Andın ulağa Allah'a şirik keltirgen ma'budlarınla qayada deyildi. Ula özlerini bizden chetga aldı. Belki biz ilgiri hiç nersige ibadet kılmaydık deydi. Allah kafirlarni mushundaq gumroh qiladi.
ذلكم بما كنتم تفرحون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تمرحون. Bu azap sizlarning ziminda haqsiz ravishda gunoh qilib, pul molni harom yo'llarga sarf qilganliginglar uchun xushal bo'lganliginglar va hakavur bo'lib ketganliginglar uchundir. ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. Sizlar davzaqning darvozalaridan kirib, o yerda mangu qilinglar. Mutakabbirlarning joyi nima degan yomon? فاصبر إن وعد الله حق فإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا يرجعون. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, qavmingning seni inkar qilganligiga sabr qilgin. Allah'ning ularni azoblash to'g'risidagi va'dasi haqiqatan haqdir. Sana biz ularga va'da qilgan azobning bir qismini ko'rsatsak, bu Allah'ning va'dasiga vafo qilganligidir. Yoki seni uni ko'z tutishdan burun vafot qildirsak, ular bizning dargohimizga qaytariladi. Qiyomatda ular azobga duchor bo'ladi. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله فإذا جاء أمر الله قضي بالحق وخسر هنالك المبطلون. Senden ilgiri biz hakikaten nurgun peygamberlerini evettik. Ularning arasından sana bayan kılıp bergenlerimiz mi, bayan kılıp bermegenlerimiz mi ba? Hiç qandaq peygamber Allah'ın iznisiz birer mucize keltirelmeydi. Allah'ın emri yani kıyamet kelgen çağda kişilerinin arasında adalet bilen hüküm çıkarıldı. Bu çağda hak karıştırıcılar ziyan tartıdı. Allahu ceale lekumul en'ame literkebu minha ve minha te'kulun. Minişinla ve göçlerini yiyişinla için Allah sizlerge hayvanlarını yarattı. وَلَكُمْ فِيهَا مَنَافِعُ وَلِتَبْلُغُوا عَلَيْهَا حَاجَةً فِي صُدُورِكُمْ وَعَلَيْهَا وَعَلَى الْفُلْكِ تُحْمَلُونَ. Ula sizlerge nurgun payda keltirdi. Ulağı minip, dilinglarga pükken hacıtınlardan çıksılar. Quruqlıqda yük takılarınlarını ulağı artısılar. Denizde kimilerge kaçılaysılar. وَيُرِيكُمْ آيَاتِهِ فَأَيَّ آيَاتِ اللّٰهِ تُنْكِرُونَ. Allah sizlerge kudretinin alametlerini gösterdi. Sizler Allah'ın kudretinin kaysi alametlerini inkar kılısılar? أَفَلَمْ يَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَيَنْظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ كَانُوا أَكْثَرَ مِنْهُمْ وَأَشَدَّ قُوَّةً وَآثَارًا فِي الْأَرْضِ فَمَا أَغْنَى عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. Ular ziminde seyri qilib, ulardan ilgirikilerinin akıbetinin qandaq bo'lganligini küzetmedi mi? Bulardan ularning soni köp idi. Ziminde kuch quvvat ve yadigarlıqlar, yani uy imorat jihatda bulardan üstün idi. Ularning qo'lga keltirgan narsalari ularga asqatmadi. فَلَمَّا جَاءَتْهُمْ رُسُلُهُم بِالْبَيِّنَاتِ فرحوا بما عندهم من العلم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Ularga payg'ambarlari ro'shan mo'jizalar bilan kelganda o'zlarida bor ilm bilan faxrlanib payg'ambarlarni inkor qildi va masxir qildi. Ularga o'zlari masxir qilgan va kelsa deb oldirgan azob nozil bo'ldi. فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين. Ular bizning azobimizni ko'rgan chaqda biz bir Allohga iymon etdik, ilgari Allohga shirik qilgan ma'budlarimizni inkor qildik dedi. فلم يك ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا سنة الله التي قد خلت في عباده وخسر هنالك الكافرون. Bizning azobimizni ko'rgan chaqda aytgan iymonning ularga foydasi bo'lmadi. Bu ya'ni azobni ko'rganda aytgan iymonning foydali bo'lmasligi Allohning bandalar orasida tutgan yo'lidir. Bu chaqda kofirlar ziyon tortquchi bo'ldi.